amin nga umili, intay amin iriri, di ayat ti Diyos anasudi, tuyal daw anabili, na ito'y di aldaw nga inaramid di Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tayo ganda, idangday tay hintay sala, ragragsak tay kenkwana, dahito'y di aldaw nga inaramid di Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, nagdapu amin iti Ama, diragsay ken bigsa, amin nga impakin ginawa, salon at biyaken bigsa, dahito'y di aldaw nga inaramid di Apo. Umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti may kalimang aldaw nga panagsakripisyo tayo, ti panagsagsagana tayo, panangdalos tayo ti puso, ken panunot tayo, tinakem tayo, para iti sasangbay ti Apo. Ituloy tayo nga iburay, dagiti talento, sagot nga adda kada tayo, tapno mari na tayo, ti pannakaisalakan ti Apo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dahi tinasanton a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid akkuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Bitot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kati, nakalmesan na kempos pusubi. Kristo mga sikat, Kristo mga bakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusubi. Apo mga sikat,
nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus-puso mi. Nakalmesan na kempus-puso mi. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket ito'y nagkakapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagkakaitan ukta kapagrukpa banda kadaydayawen daka. Agyaman kam kenta, kaputi na indaklan atayang mo. Diyos na ilangitan na ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po mi Jesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikan kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami, kasyan na kami. Sika kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadayto arararami, ket sika situtugawiti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Jesu Kristo ti nasantuan. Siksika o Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Ama. Amen.
iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti iraman tayo pa nga kararagan, ti Pagyaman, ti Bartolome Biag family, ti Ilar family, ti Hapalya family, ti Gabayne family, astamot ti Alibin ken Alarde family. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti panangipakdaar tay anghel, ti dinatulawan a birhen, inawat na tinagloryaan nga anak mo. Napnutiran niyag ti Espiritu Santo, ket nagbalin a pagtaengan ti Diyos. Ipaay mo ka di tatuladen mi, tinainggasatan a birhen, itinapakumbaba a panagtudyo na iti pagayatam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Impakam mo ti Apo dayto ya mensahe kini Ahas. Agkidaw ka ti Apo a Diyos mo iti pagilasinan. Mabalin nga gapu iti pagilasinan iti yuyeng ti lubong dagiti natay winijay ngato sa dilangit. Insungbat ni Ahas. Sa anak nga agkidaw ti pagilasinan san ko asuuten ti Apo. Dumngeg ka ita, si kakapututan ni Ari David. Di kaya mapnek ang mangibus ti anos ti tao. Tay busempay ti anos ti Diyos. Ngarod ti Apo mismo ti mangtedken ka ti pagilasinan. At dabalasa nga birhen na masikog. Aganak to iti lalaki, ket panaganam to iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Pastre kenyo ti Ari ti Gloria, isu ti Ari ti Gloria. Pasra kenyo ti Ari ti Gloria, iso ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na. Kukwa na ti daga ken iti amin ngagnaed ken kuana. Binangon na iti rabaw dagiti adalem adanum. Ket tilansad ti taaw, impasdek na ti pundasyon. Pasra kenyo ti Ari ti Gloria, iso ti Ari ti Gloria. Siya sino ti maikari asamangat iti bantay ti Apo. Siya sino ti mapalubusan asumrek iti nasantuan a templo na. Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na. Tinapasnek nga agserbi iti kinapudno, ken ti saan nga agulbud. Pasra kenyo ti Ari ti Gloria, iso ti Ari ti Gloria. Bendisyonan to ti Apo, ketawaten to ti Diyos, amang isalakan ken kuana. Dagiti kakastat at tao, ti umasideg iti Diyos, isuda ti agparang iti imatang iti Diyos ni Jacob. Pasra kenyo ti Ari ti Gloria, iso ti Ari ti Gloria. Alleluia.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria at mipay, ken ka o Apo. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti maysa a balasang a birhen, a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang, nagparang ti anghel kin ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika na idumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insa o ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agboteng Maria ti pinaraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipasngay munto ti maysa lalaki, ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dento agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy idinto a maysaak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel. Sa linungan na kanto, ti pan nakabalin ti kangatuan, daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugen no pay baket unayen. Innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Diyos nga aramiden. At tuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak, kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti mipay, ken ka o Kristo. Good morning. Lumamiis a lumamiis. Umangdod nga umangdod, bumasit ti agdigdigos. Idi umuna nga aldaw ko na tayo, life is beautiful, see niya, the beauty in everything. Yan na-review tayo, may kadwa nga aldaw, imbaga tayo, niya di may kadwa ga tayo. Moral values start at home, begins at home. Wen ti pagtaudan ti nasaya at agalad, ti jaunag ti pamilya. Idi may kaadlo nga aldaw, inya ti imbaga tayo, never do anything half-hearted. No agaramid ka ti may sa abanag, with all your heart, with all your mind, with all your strength, ipapati mon. Takuna na hamon to nga mabalin nga dublyonen, dahil nga aramidem, oray no ti may sa abanag ka, hamon to mabalin nga dublyonen, tatalaang ipapati mon. Oray dublyon to nga tati, niya tinapintas nga example aya. Oray dublyon to ti agisupot, sa bahalin to lang nga okasyonen niya. So mayat nga ipapati mo. Hindi oray lang nga mapukaw ta kasi rula ta naghanda. Di kalman niya ti kuna tayo, never give up. When it comes to faith, haan tayo nga maupay. Kaslakin ni Zacarias ken ni Elizabeth, bakit dan handa na upay nga nagkarkararag ngam ididimteng dayta nga inururay da nga panaganak ni Elizabeth, nakigtot da, di da mo patsyonan, iso nagumul ni Zacariasen. Nya? Tatta, ti pagpampanunutan tayo, iti daytoy nga gundaway, everyone has the wisdom to share. Haan lang nga wisdom, talent, treasure, time, adda maiburay tayo amin, adda talento tayo amin, na duma-duma. Ado ti kanya-kanyang talento, haan nga maaddaman agpada a talento, ngem haan nga
Every individual, unique lang tati talento tayo. Haan nga mabalin nga agpada. Uray no agpada, ngam, unique di tao nga akin talent. Ya kamo dali kung kuna na di Facebook kasla nagmayat magamin no daduma ngam nagmadi mo J word na ngam makaparagsak mat nga kuna na hindi masaya ang barkada kung walang tanga kuna kana no kumano ag picnic kayo kada kuan asya ka di anam na maem nga mangitugot ti asin nalipatan na pailaeng uno dete basta da unique at talento nga haan tayo nga haan nga maala ti daduma ngalakan nyami. Adda tao di ayan may nga naikas dyan na dila na kasi pagbaliktadin na adda pugsit nga danom diyan mo no paggapon na di di ba bati dila na di abot na basit kanana kaslatokak nga pugsit nga kalakasay siya kadamot talin ko nga naidumdumahan nyo pa ilaam mo kayak nga pagkot yan dila payag ko ngam no mayon to kitaan agpila kayo ay kagbayad kayo mat kaya yo ayang pagkot yan dala payag kaya ka pagkot yan dila payag ko nangruna no daytay medyo nabara di chismis kaya natin umasidag adda kanyang talento tayo adda mo daytay ading medyo ayat mi nga para pasubo mi ti talent na nya mo nohan nga makagat ti koton wenno hanay karkari na ti koton amuyo ti abuos and kita nyo dahil di abuos dahil tinino agala kabayubana wenno amuyo ti tarabatab hanga tarabitab tada kayo ti tarabatab di tayo makan ti bunga nga naposkol hanyo mo ta rich kids kay ngamin di dyan ngamin balay ti abuos kuno agala kam ti bunga na kayam data ako uri na kada adto di ulo na kada nagsakit di isbuti abuos di makagat ka bali awan ikanya na ja mo no talent wono na immune ti sungar ti babaon mi nga agala kasya talent na duma ti talent every individual has a unique talent nga haan nga matulad ti daduma dapat di tayo ayan mi ka pag pila-pila kugan na di tiyan na ka naggana si panagasi jak maarami dakin nagdakkel mo tiyang ko talent da kayo inyamo ti talent yo very unique talent sus ganas mo ta talent mo agasa mo ta napangka nakiparty ka napnot to lang tabutas mo nga agawid nglaman very special talent mo agasa mo data nga nakaisupot kang gadi pay nadlaw ta kaabay mo nagado na alam mo wow kunana ka ti ammo na mangala ka pailagayam ka nakaiduling kan talent adda dagitay jamo apay talent nga tati ko silap talent nga tati napos kultirupa na dagkaruling dahil di balay tinaturong balay niya po pade nga amamo may katurturog ka lang aro din dahil ito nga tanti pakagolpian me apan inikkan di sa kristan babainti mo intayon di dapay nalpas di kantada nagawid ya mo mano niya dito nga talent nga tamot niya dapay nalpas di kantada nagawid na nakida na nga bainte di mo balbal yan di ited yan adda na duma at talento nga ti talento na ited kada tayo nga adda unique role na dito'y lubong nga haan nga maalati sa bali adda unique role ti tunggal maysa nga haan nga addamang kapada na ngem haan nga mabalin nga alaen ti lugar iti sa bali di talent tayo kahamo lang ako na tayo nga dayta skill hamo lang nga dayta skills tayo nalaing kag basketball nalaing kag ag tennis nalaing kag volleyball or whatsoever nga anyaman nga paglaingam mabalin mo mabalin tayo nga iburay di time tayo nadagpro problema denggan tayo no deti adda agladladingit danggayan tayo isong dagminatay ay 24 hours mo ija ang tinatayanan ay kamangan agkape mayat mat ang talent dayjay kunwari makipagkaykay sakang subsubutan matay saranay mo gayam. No, ti talent mo ka treasure, no addaan ka. Nati-share. Kung na tayo di kalman.
Idi rabi apo orayon na kami man apaya iburay mi damay sa pamilya nga nang yugti dayay pa Christmas gift tayo. Alawon adamot nagkuna nga may sa apo bulod man jilugan nyo umayuman alaan apaya mangiburay ak mati bagas paranto kada gayay maiburay. Sharing of what we have. Maibingay di adda kada tayo. Haanla nga di skills your time treaties nga rod. Time, talent, and treasure. No niya dyan da kanyam. Iburay mo. Apaya niya ti purpose na. Ti datayo nga rod ko na tayo ka datay amin. Grasya, datayo amin. Kalasugan, mabalin na tayo nga instrumento ni Apo Diyos nga mangiburay ti grasya kadagiti kakabsat tayo. Instrumento na tayo amin nga mangidanon ti grasya kadagiti kakabsat tayo. Apay umay paylaeng ayan ni Apo Jesus nga naggapo sa dilangit nga magna nga magmagna nakadado ti grocery na wano tulong na nga umay mangidanon ije kaarubam haanen awan nga ruden nagungaren napanen sino ti akin trabaho si kangarud kensyak tapno mariin na dagitay nya naganan kasla kumatatta Christmas man magkati agkarulingan anja mo no naumadan ada mo day tay imay dinaminsan apo na kay gunlatigang sa klang nagsisiwit kam ngarud ita kumbento kana ano sumat ang talent wan adda pala ang agkaruling ngam tatan kung kuna ngarud ti parokya baliktaden tayo agkanta tayo mapantay karulingan dagiti kakabsat tayo nang runa dagitay nadagkaruling ka amuyo dagitay agkaruling no daddo makatsusi damat nya. No napintas di balay ko, wow, ipanpintas da di kantada. No madi di balay ko, labsanda. Anya ka, hello, adado pa iti edad na dayjay, Kati ko na, dayjay Christmas gift tayo, ibingayo ta sa nikwayo. Mapantayo kantaan ida, imbes nga datay ti dumawat, datayo mangiburay. Ta actually ka, dagiti kakabsat tayo ka, awampay time da nga agkaroling, mabainda pa nga agkaroling, sharing of gifts. Apaya nga kasto iti ibagbaga tayo tatang aldaw. Awan ti napanglaw nga awan ti maiburay na awan ti nabanang nga awan ti kasapulan na. Kalasugan na tayo amin ti grasya. Instrumento na tayo amin nga magidanon ti grasya. Kaslaki ni Apo Santa Maria. Kitain nyo ti Ebanghelyo. Oy Maria, Little Mary, kunana. Basit a Maria, agsikog kanto kas ano nga maaramid daytoy ka awam may saak met a berhen sa linungan na kanto ti Espiritu Santo panaganam to ti Jesus na indaklan to anya ti kuna ni Maria impalubos na di bagina di kina inosente na nga maaramat nga nya ti kuna na maaramid kanyak akas iti insaom. Wow, pinalubusan na di bagina nga agbalin nga instrumento tapno maisapasap ti pannakaisalakan. Iso nga kunana sikat na inggasatan kadagiti amin babae. Kay sumat laang kanya tayo kakabsat. Nagasat niya pa Santa Maria wen insikog na ti Mesias tinangisalakan ti lubong tinangipakita ti ayat na iti lubong. Nung nga tanong nagsaan ni Maria ayak kayat, berhenak, sayang mo ti dayaw ko. Diyak amo ano niya napasamak ti lubong. Katatano na inggasatan niya po Santa Maria, imparamat na di bagina, tapno umay ti mangisalakan, isumat laeng kanya tayo. Awagan na kangarod nga admission. Ni Apo Diyos ka, adda nga rod ikatkatok na kanyam nga admission ka. Aramatem ta talentom, aramatem ta sanikwam, aramatem ta laing mo, anyaman ti maiburay mo, kunak nga ron idi umayak, iti nga parokya, kinamin na parokya nga ibagbagak, tinabiyag a parokya, no iburay mo, di uray di kababasitan nga addaking katalintoman, sanikwaman, laing man, oras man, no pagtitipunan tayo amin dagiti talento nga maiburay pagkaykaysaan tayo agbiag tigimong ngam no innimot no hammong i-share di kanyam si kangarod ti agsardeng garod di grasya ni Apo Diyos king ka nagsaltek king ka
Nagbara ko mo yo tinagbara. Di ko mapayas wano di ni lababo yo ka haan nga agayos di danom apaya agbara. Gapota imot ka, gapotaham mo kayat ti tumulong, gapotaham mo kayat nga iburay. Di grasya ni Apo Diyos nga agayos, sika tinagsalte ka na nagbara. Amo yun na agbara, kala ko madya lababo yo, umangot. Iso nga dagiti hanga mangiburay ti talin na, angutin nyo tingiwat da. Nagaangot. Dagiti hanga mangiburay iti sanikuan na, dagiti talento na, ayo angutin nyo ti kararwada. Kitahaan nyo Europa na kasla na angot. Kanya po Santa Maria, imbo impalubos na jibagina. Nagbalin akalasugan ti grasya, no nainggasatan ni Maria, kastamot king ka. Sikat ipagay ayusan ti grasya ni Apo Diyos. Tinalag na ka amang idanon ti ayat na kadagiti tattao na. Anya mo ti inobram. Dahil ti nga ron tinagmayat. Ado dagiti agiburay ti talent na. Ado dagiti nagsaya at nga agtrab-trabaho. Adamot ti talent na. Spectator. Agbuy-buya, kritikar. Apo ko namblano, no meeting, nagadok ko na inton trabaho, ay, was. Into no pa nagsasakripisyo, awan. Anya mo ti talent mo nga mabalin mong itulong, itigimong. Kunada nga ro di pag-aangawanda ka, apay diyo pa'y labilibon mo, dahil nga talent ko, hanga agbayag ti pulutan. Sangarakom to, pinusipos mong awam man na. So, nakita da kan ti inumanan, kailimlim manganda kan wano saan, wow, talent mo, hangga mabarbartag. Hindi ka man laag share. Talent mo, poskol rupa, kunadan sa dayjay. Kasi alam ko maadumot, itigimong tayo, itigunglo tayo, anya mo ti talent mo, baka may saka mo nga, sumana ala, comment, anya maitultulong mo ti porok, anya maitultulong mo ti gimong. Uri ka dayta, Facebook yo ka, for evangelization mo dayta. Anya ti talent mo, ala, binigat nga dakap-apam, makomentaram amin nga, tanod, makomentaram amin nga dimangan ano. Anya na itulong mo gimong. Ala awan. Every individual kalasugan na tayo ti grasya kas laki ni Apo Santa Maria. No nainggasatan ni Apo Santa Maria, nagasat kamut. Apaya awatem ni Apo Jesus, ingkamut idanon ni Apo Jesus kadagiti tattao. Ingkamot ipari na nga si kakalasugan na ka, agay ayos, agbuy-buyat. Agdanda na rudor ti ayat ni Apo Diyos, babaen king ka. Iso nga datay amin admisyon tayo, kunanangarod ni Santo Papa ka, naawagan tayo nga agmisyon. Pagmisyonan, intay di Afrika, intay di Guatemala, intay di ijay, haan, dadtalaeng arubayam, dadtalaeng masangsang awam kuna tayo. Ita sangot ita kaarubayo. No ibingayam ni kabsat mo, no ibingayam ti ragsak, ibingayam ti kinapakumbaba, or datalabasit nga isem mo. Mabalin a misyon daytan. Ngam no si kam daman dagiti tao nga talaga nga hanapin na padasan ti immisem. Senior citizen kan din pa napadasan ti immisem. Uri isem mula ang kini kaarobam, uri pa nagsabat yun ang kablaaw nga basit, mission daytan. No matulungan ni kabsat mo, mission daytan. Kinagmayat no ti talent mo, kanaisem ka nga tao, naragsak ka nga tao, no adda na sabat mo, bigbigat ka, agbaliw di jay lubong na nga nakairi-irot, nga kalako ma, diya mo no niya tihan na maiturturog, inton makita na kamakaginawa, hanga talent dayta. Haam mga ti admission ka, kabsat ka, masapul mga daytay, gumatang ka ti sa nga bagon, ingka itopak, ija ka gurguram, tap nagkapya kayo, haam mo't akas jay. Uray dayti inaldaw nga pa nagbiag tayo, agmis-mission tayo. Kada tayo kalasugan na ka. Imagine tabagim. Imagine tayo titunggal maysa. Wow, you are so lucky. Naggasat tayo apaya. No ni Apo Santa Maria, kalasugan ti grasya. Babaen kin ni Apo Jesus, napagasatan ti lubong.
Uray si kamet, mapagpagasatan ti lubong no aramidem ti pagayatan ni Apo Diyos. Mapagpagasatan ti lubong no aramidem ti misyon mo kadagiti kakabsat mo. Nagasat ti lubong, babaan king ka, no adda na impapuswan apan nagserbim kadakwada. Haan nga masapol nga, agtambli-tambling tayo tapno, makapag-mission tayo anasaya at haan. Adda talent mo, adda skills mo, adda maiburay mo, adda naiburay na po Santa Maria, adda mo't king ka. Haan mo ka di, nga pagbaraan, ti grasya ni Apo Diyos, haan nga agsaltag king ka, iburay mo tapno nataros. Nagsiya at tilubong, tata Christmas ko na tayo. Apay external, lantern, Christmas lights, Christmas tree, wun makatulong dayta. Ngam naganga na may mayat, DJ Christmas no, DJ kadlom ka, mapaginawam ti puso na, babaan ti aramid mo. Na may mayat ti Christmas nga mari na tayo no, babaan king ka, natapay la pa nagrup-rupam ka makaginawa ti lubong, agragsak ti lubong. Iso nga datay amin kakabsat na awagan nga agmisyon, adda iburay mo. Biro kam laeng no inya dayta nga iburay mo. Adda maitulong mo itilubong. So kainam no ayan na dayta dita pusom iburay mo. No maaramid tayo dayta maawagan tayo no nainggasatan ni Apo Santa Maria, kuna adda mo at nainggasatan tayo. Iso nga kuna natatang bigat kakabsat gaputa amom nga iburay ta talentom, amom nga iburay ta sagot mo, nainggasatan kamit. Tumultulong ka tipan nakaisaknap, itiragsak ti lubong, tipan nakaisalakan ti lubong. Kararag asapasap, sangsang kamasyatay nga agkararag, iti manang nga asi nga ama tayo sa dilangit, ket dawaten tayo tipan nalaknib ken grasya na, tapno iti kasta agtultuloy, tinakaayaban tayo nga agmisyon, iti tunggal kararag kuna tayo, Apo tarabayan na kami, bayat ti panagmisyon mi. Apo tarabayan na kami, bayat ti panagmisyon mi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tapno agkaykaysada kuma, nga agserbi para iti Santa Iglesia. Ken iturong dadag iti tattao di pa nakapasanto, ken pa nakaisalakan, kumararag tayo. Apo tarabayan na kami, bayat ti panagmisyon mi. Agpaay kadag iti mangidadaulo ti gobyerno tayo. Tapno babaen tinaipakem kadakwada, itrabaho da kumasi ayat, ken si papakumbaba. Salakniban kumayda ti panulong ti Diyos, ket iturong naida ti agtultuloy a panagmisyon da, kumararag tayo. Apo tarabayan na kami, bayat ti panagmisyon mi. Agpaay kadagiti na dumaduma anayaban ti panagmisyon, nang nangruna ti parokya tayo. Tapno babaen ti panulong ni Apo Santa Maria, mapakirid da kumangag serbi. Haan nga ti kabukbukudan da pagsayaatan, no diket pagimbagan ti amin, kumararag tayo. Apo tarabayan na kami, bayat ti panagmisyon mi. Para kada tayo amin natipon-tipon ita, tapno babaen ti sao ti Diyos, tinasantuan na misa, matukay kumadag iti puspuso tayo, at tumulong ken agserbi, kadagiti kakabsat tayo, nang nangruna kadagiti agkasapulan, kumararag tayo. Apo tarabayan na kami, bayat ti panagmisyon mi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, tapno pakawanen kuman ti Diyos dagiti basbasolda, ket makipagyanda ken kuana ti pagarian na, kumararag tayo. Apo tarabayan na kami, bayat ti panagmisyon mi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada.
Ikararagan tayo pa'y dagiti naayat at tumultulong iti parokya tayo. Kumararag tayo. Apo, tarabayan na kami, bayat ti panagmisyon mi. O Diyos, anasantuan unay, ken naayat nga ama, tarigagayan mi anasantuan kuma ti panagbiag mi, itanasantuan nga imatang mo, babaen tinaayat a panagserbi mi kan ka, itinabilag a panulong mo, agbiag kam kuma asiwaya-waya iti basol, dawatin mi dagitoy, gapumet laeng ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Sa pumay kumat, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Ti Diyos sa pumay kumat, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga araket agbalina darana, amang ti kapya bangar ken liwliwa, di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga, no agtalek kam to ken ka. Ti Diyos sa pumay kumat, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Ti Diyos apo umay kumat, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altar na. Kumararag
kararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadagiti daton kadagita imo, ket may paay pakay didayawan, ken pakay gloryaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Kita kadapo daytoy na idumduma a sakripisyo tapno iti pannakiranod mi iti daytoy misteryo ti Eucharistia pudno kuma a maawat mi iti parabor anam namaen mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Andadanos lang ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbing. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan ket ti metlaeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kam amang pasangbay iti misteryo ti inna pan nakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan anansa ta makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo ti Apo Dios dagiti amin na parswa ilangit ken daganap no daiti pakaidayawan Hosanna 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 iti kangatwan Hosanna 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 iti kangatwan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosanna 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 iti kangatwan Hosanna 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 iti kangatwan pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag isu ama ibuyatto amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, inakaminsalakan, manugot sa ngalubungan, inakaminsalakan, manugot Sa ngalubungan. Itingarod pa ng ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken di kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asina nama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kad met kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katulalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw hinagan mo, umpeng umati pagaya, matungpal umati nakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Idem kadakam tialdaw ito'y di kanenni, di patinayon na aldaw pakawane, dagiti basbasulmi kasmet kuma, iti pamakawani kadagiti met nakabasol kada kami. Di na kami baybayan nga umanugo
puso ket isalakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti ginagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kuam pituray Ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon namin tuwag sa day. O Apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti tedko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no dikat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko mamit ken. Iti napakumbaba iti napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Pero ti Diyos amang punas basbasul pilubong ako mga asikat. Pero ti Diyos amang punas basbasul pilubong ako mga asikat. Kordero ti Diyos samang punas basbasul ti lubong idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may ikari nga may kakanyak, ngam ti may sala nga saom mapaimbag tontoy kararo. Siksika mo Apo ti bilig mi panakaawa kinakapsup mi panakapakawan nagkurangan mi iturong mo Apo ti panagbiag mi ti aya ti Dios intay rambakan grasya na asagot magrarama ng tayso ti biag amin nagapuan bigat kinam ay Diyos pagkamangan anyaman na banag tintay biruke
anyaman narigan, tintay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng, kirit ken namnama, dinto aglemeng, tiaya ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayso tibiyat, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan, nayayat mo apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka uapo, balinen nakang, tapno ti ayat mo, di may paidam, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayso tibiyat, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan, imay kauapo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin, amin na parswa, panakaadipen, amin nakita, itid mo ti ilim, di waya-waya, tiyaya ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayso tibiyat, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan, siksika uapo, tibilig mi, panakaawat, kinakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo apo, ti panagbiag mi, tiyaya ti Diyos, intay rambakan, Intay rambaka, grasya na asagot, grasya na sagot, pagraramanan, pagraramanan, tayso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo salaknibam kad dagiti pinakan mo iti nailangitan a parabor mo tapno dagiti mairanod nakiranod asiraragsak kadagiti sakramento malakaman da ti pudno akapya gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Pagyamanan tayo dagitay kakabsat at taga Villa Garcia, ti panagsagana da, panang-sponsor da ti na Santon Amisa, into no rabii apo, correction di na i-announce di rabii, ti pakaramidan ti Misa di Galyo tayo kat ijay paratong.
Into no bigat dito'y, rabi no bigat dito'y Sibilya. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Tuy puso kiday dayaw na, iday dayaw na ti Apo, ketang ragsak tuy kararwak, kaputi Diyos sa mangisalakan kaniya. Tanalagip na nga adipen na, ket manipodita awagan dakto anagasa. Tuy puso kiday dayaw na, iday dayaw na ti Apo, ketang ragsak tuy kararwak, kaputi Diyos sa mangisalakan kaniya.